Gabriela Fontun, Utopcowo-hrabina. Autor Ewelina Szuścik. Była to noc pełniuśko duchoty. Luft był tak suchy, że dropał w chertuniu, a zumek w kończycach wielkich oplatał ciężki bezruch. Hyc dnia jeszcze tlił się w murach, a ciszę przerywało ino cykanie kuników polnych. Hrabina Gabriela Fontun, znano dycki wszędzie jako dobro pani, nie poradziła usnyć. Zdało się jej furt, że coś i pofyrlanego szolunto się kole zumku, kieby jaki cień chledał cesty do postrzodka. Naroz usłyszała ciche pluskani. Nima możne, dyć staw pod zumkiem je już od poru tydni próżny, suchy i spękany. Kie wylazła na dziedziniec, podziwała się ku bramie i uwidziała jakiś dziwnych ludzi. Małego, bachratego chłopa o ślepiach jako dwie kapki mętnej wody i troje schowanych za nim prawie ganz białych bajtli, kiere dzierżały gębulki na zicher. Ląty kleiły się im do ciał, kieby dziepro wyleźli z wody, chociaż genaunikaj nie było ani najmniejszej kapki. Nie przedstawili się zmiana, nie pytali o mocka. Chłopek no pięknie się ukłonił i wyszeptał, że jego familia umiero, bo staw, w którym mieszkali, wyschnął. Potrzebują kapkę chłodu, wilgoci i miejsca, co by przetrwać do końca tej suchoty. Hrabina, chociaż jej serce się dyrbało ze strachu, wszymła se, kim są ci przybuzdni. Dycki legenda o utopcach lotała od hańdownych czasów, a mętne jako bażina ślepia nie zostawały żadnych złudzeń. Jednako dobro pani wierno swojemu sercu nie pytała, nie oceniała. Wiedziała jedno, że jeśli ją kto pytał o pomoc, nie lza odkozać. Napytała familię utopców do piwnic zumku. Tam dycki było chłodno i prawie cima jako w nocy. W najstarszej piwnicy, kiero pamiętała jeszcze dawnego właściciela, hrabiego Wilczka, była studnia, kiero wobec nie wysychała. Dla ludzi była źródłem, a dla utopców ratunkiem. Hrabina sprawiła im tam izbę i ich opatrowała, co by służba im nie robiła fermentu. Czas suchoty trwał fest długo, ale w zumkowej studni wobec nie chybiało wody. W piwnicach było słychać ciche pluskani i chichrani dziecek. Taki kapkę diobelski, ale wobec nie straszne. Kie w końcu deszcz przyszedł do kończyc wielkich i staw pod zumkiem napełnił się wodą, utopiec pospołu ze swoją familią wyszedł po cichu w nocy, co by podziękować hrabinie. Nie zasypał i złotem, ani drogimi kamieniami, ale dał i coś więcej. Obiecał wdzięczność do końca swoich utopcowych dni. Od tamtego czasu zumkowy staw już wobec nie był próżny. Dycki zawsze był pełniuśki ryb, a każdy, kiedy próbował kraść z niego ryby, szedł spadki do chałupy, kieby opętany. Ciepał się i wrzeszczał co siło o niewidzialnych rękach, które chciały go wciągnąć w głębinę. Tu stalocy prawili, że utopce wachują stawu ze wdzięczności do hrabiny. Wyrządzali też, że dobro pani była dobro niejedno dla ludzi. Nie rachowała, nie odwracała ślepi, nie wypytowała. Dycki pomagała każdemu, kiedy potrzebował pomocy. Dzisio hrabina Gabriela Fontun już nie żyje, a zumek pamięta jej kroki w trzeszczeniu starucnych schodów. Legenda o niej furt je żywo, nie ino w sercach ludzi, ale a i w sercach tych, których miana są szrajbnięte ino na kartach hańdownych ksiąg z bojkami. Dobro rozuczynione nie ginie. Ono znądzie swoje echo,
A i tam, kaj ludzki ślepi nie sięgo.